Nkosi yami, uyinkosi yami, uyinkosi yami, ungubaba, siyakuthanda, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, ungubaba, Aba, siyakuthanda, Nkosi yami, uyinkosi yami, Nkosi yami, ungubaba, siyakuthanda, Nkosi yami, uyinkosi yami, uyinkosi yami, ungutata, yebo baba, Baba, siyavuma ekuseni baba, siyakuthanda, siyavuma ukubaba, Baba, siyavuma sithi baba, Baba, siyele izulu lakho Nkosi ukuze uncokole nathi ekuseni, khuluma ngalo sesimamela sikhona, sizokuxelela uba siyakuthanda, sizokuxelela uba siyakuthanda Baba wethu onamandla, sizokuxelela uba siyakuthanda, sifana nengilosi ezothula imixhelo, ziyibeke phansi zifana zimemeza kuwe, siphambi kwetrone yomusa singagqibelelanga sinjalo, siphambi kwetrone yomusa, siphambi koThixo wamazulu, sihlele etafileni sophulaphula inhliziyo yakho. Khuluma nathi ekuseni ke bengathi uyagcina, khuluma nathi ekuseni bengathi uyaqala. Baba wethu onamandla onke, we depend in God's ability only. Sixhomekeke emandleni, sixhomekeke emandleni, sixhomekekile emandleni. Father, we thank you. Father, we thank you. Egameni lika Yesu waseNazaretha. Father, we thank you. Father, we thank you. We depend in God's ability. Let us know kuyenza sixhomekeke kuye. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Egameni lenkosi uYesu Kristu ogulayo, siyabonga, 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 siyabonga. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
We love you. We love you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Jerusalem, Ikaya, Yalami, Yendi, Ita, Ofezwalili, Ofezwalili, Selipumle kuwe, Selipumle kuwe, Ofezwalili, Ofezwalili, Umzamo, Selipumle kuwe, Selipumle. Masibulise odada, sibulise omama, sibulise abantu abatsha, sibulise wonke umuntu okhona egameni lenkosi uYesu. Amen. Amen. Ndizalwa kwaFulani ke uYesu waxolela izono zami. Uma efika ebomini bami wandixolela izono. Amen. Amen. Siyambonga kakhulu ke uYesu. Ngicela ke sibone namazwi ekseni amavesi ambalwa sizothandazelana. Ncwadi yezenzo chapter number 19 sizawufunda uverse number 18 no-19. Sibone incwadi kaJoshua chapter number 7 sizawufunda thina uverse number 10 sizothandazelana. Cela umuntu oliphethe isixhosa esitsha 96 andifundele ncwadi yezenzo chapter number 19 verse number 18 no-19 yedwa. Sibe sesileqa kwincwadi kaJoshua chapter number 7 sizofunda thina uverse number 10 yedwa kuphela. Sizokwazi uba emveni koko sibe sesiya emthandazweni. Ncwadi yezenzo chapter number 19 verse number 18 no-19. Sifunde incwadi kaJoshua chapter number 7 verse number 10 yedwa. If sinalo ixesha sifunde incwadi kaLuke chapter number 20 verse number 23 yedwa. Sibe sesiyathandaza phansi kwalamazwi, phansi kwalo myalezo obekwe enhliziyweni yami. Cela uNonocoko andifundele uverse number 18 egameni lenkosi. Silungiselela ubheka emanzini sisemvuselelweni sikwimo yemvuselelo. Cela ke ophethe uNonocoko 96 amaninzi uthi ke lo mbhali amakholwa amaninzi. Kule ndawo uPaul wayiqhuba imvuselelo kwindawo yase-Efeso. Wayeqhuba i-revival ngoba xa kuqhutywa i-revival kuneento ezintathu okanye ezine endiziqaphelayo ezi-common. Whenever eBhayibhileni kuba khona imvuselelo kunezinto ezintathu okanye eziyi-4 endiziqaphelayo. Number 1 kukuvunywa kwezono. Every time eBhayibhileni kuba khona imvuselelo kuba khona ukuvunywa kwezono. Amen. Ukhona. Amen. Okwesibini kukulahlwa kweCalvary. Ngamanye amagama kukubuyiswa kwezinto ezo aba bantu baguqukayo okanye aba bantu bakholwayo xa beguquka manyani, bevuma izenzo zabo, bevuma izono zabo. Ezi zinto bebekade bezisebenzisa abazivumayo uba sasizenza ukubuyiswa kwezinto ababekade bezisebenzisa. Igama lenkosi uJesu malibongo. Amen. So lowo number 2 wabantu xa beqhawulwe okanye xa bechanwe yimvuselelo. Igama lenkosi uJesu malibongo. Amen. Okwesithathu kwakule ncwadi kaZenzo chapter 19 si-introducelwa phayana phaa kuverse 1 kule mvuselelo yayiqhutywa nguPaul. Si-introducelwa phayana ubhaptizo lwamanzi and
sibona uPaul edibana nabafundi bakaJohane ababebhaptiziwe. Amen ukhona. Amen. Abafundi bakaJohane babethena abathandekayo babebhaptiziwe. Then sifunda pha kuverse number 1 uPaul ebabuza uba nani kheneva na ngomoya oyingcwele. Igama lenkosi uJesu malibonge. Amen. Abe sebangqala again uPaul ebabuza uPaul ba nani baptizelwe enina phofu. Ngamanye amagama uintroduce uPaul ukuthi phayana uintroduce ubhaptizo oluyi-2, ubhaptizo lwamanzi nobhaptizo lukamoya ingcwele. Then sibe sesifunda pha kuverse number 5 sifumanisa uPaul ukuthi aba bafundi bakaJohane waphinda wababhaptiza. Igama lenkosi uJesu malibonge. Amen. Then apha kuverse number 19 funa si-highlight into ezibeyi-2 apha kuverse number 18 and 19. Uthi ke kule ndawo kule mvuselo yayiqhutywa nguPaul njengoba sicula umculo thina othi silifuze elabandla lokuqala. Ndifuna sibone ukuthi amakholo okuqala ayesenza kanjani xa ephenduka. Igama lenkosi uJesu malibonge. Uthi lo mbhali lento babevuma izenzo zabo. Igama lenkosi uJesu malibonge. Uthi uPaul okanye le verse uthi le ndawo ubhalwe kuyo kuthiwa amakholwa. Ngamanye amagama lento yayengenziwa ngobani ngabantu bonke, but lento yayisenziwa zii-believers. Amen. Verse number 18. Abakholwa amaninzi lento yayisenziwa zii-believers. Yayingenziwa ngabantu abasethaveni, yayisenziwa zii-believers. Ngamanye amagama xa ukholwa, xa uJesu umbonile, xa umusa kaThixo kufumene, nantsi into elandelayo kukuba amakholwa amaninzi sisi azinikezela. Ngamanye amagama xa ulikholwa by believing kuJesu, number 1 into expectekileyo kukuzinikela. Ezivuma nawo ke kukuzinikela. Number 1 singena ekukholweni ngokuzinikela. Igama lenkosi uJesu malibonge. Ngamanye amagama ngeke sikwazi ukungena kwi-salvation okanye kwi-repentance epheleleyo singazinikelanga. Igama lenkosi uJesu malibonge. Amen. Uthi lo mbhalo amakholwa amaninzi angena, la makholwa ekuthiwa masiwafuze. Uthi lo mbhalo ayezinikezela xa efika kwi-salvation. Ezivuma. Number 2 ezivuma. Ezixela yima exela izenzo zawo esidlangalaleni. La makholwa la kuthiwa masiwafuze. Asiwafuzi only ngamaculo. Ukuze siwafuze ngendlela ebebhaptizwe ngayo ngamandla kamoya ingcwele, kufuneka siqale siwafuze ngendlela angene ngayo kwi-salvation. Andaba ndiyavakala nabathandekayo. Amen. Before sibafuze ngendlela ebebeprofetha ngayo, before siprofethe njengabo, before sishumayele njengabo, before sihamba umhlaba sidla umhlaba njengabo, before sicontrolwe ngamandla kamoya ingcwele njengabo, kufuneka qala sifuze indlela abangene ngayo kwi-salvation. Ndike ndafunda incwadi yezenzo chapter number 16 verse number 9. iBhayibhile apho ithi oPaul babesiya eAsia umoya ingcwele wabalela. Bathe xa bephume eAsia bafuna ubheka eMesia, and again umoya ingcwele wabalela. Igama lenkosi malibonge. Means elibandla kuthiwa masilifuze beli-dependent kakhulu kumoya ingcwele. Kuverse number 9 kuthiwa wathi uPaul elele wabona embonweni indoda ethile imile, indoda yaseMakedoni. Isile ndoda Paul welele eMakedoni uzosinceda. Ngamanye amagama they were fully dependent. Bebengayo Paul umoya ingcwele apho bebesithi mabangayikhona. Bebengayo Paul apho umoya ingcwele besithi hayikhona. Ngamanye amagama bebe fully depending kumoya ingcwele. But masifocus kwinto yoba bebengena before umoya ingcwele abalawule bebangene kanjani. Uthi lo mbhalo amakholwa amaninzi azinikezela, ezivuma, ezixela publicly izinto azenzileyo. Ndifike namhlanje sifocus verse number 19. Funda verse number 19.
Uninzi lwabo ifocus yam today kule mizuzu nje emihlanu okanye emi-10 eshiyekileyo funa sifocus verse number 19. Verse number 19, before babhaptizwe ngamadlaka abayingcwele, before babhaptizwe ngamanzi, uthi lo mbhali amakholwa amaninzi ayethi xa igqiba ovuma andithi avuma besifeba thina ndithi andithi bayavuma uba thina besithatha amadoda abantu andithi. Then verse number 8-19 uthini funda sisi? Uninzi lwabo naw ke nantsi ingxaki lamakholwa asindiswa enezinto ahamba nazo andithi bathandekayo. Amen. Asindiswa lamakholwa enezinto ahamba nazo. The question is wazinikele ngokupheleleyo. Number 2, azivuma izenzo zawo, but ke ziphi ezazinto ayekade sebenza ngazo engekakholwa. Now the problem is kuyingxaki ngoxa sibona amakholwa evuma izenzo zawo kodwa zingekho ezazinto ayekade ezisebenzisa engakakholwa. Siyavuma besithatha amadoda abantu, ziphi ke ngoku ezazinto ayesithengele zona amadoda abantu? Siyavuma besikade sijola, ziphi kaloku ezampahla ebesikade sijola ngazo? Ewa ngoku uncedakele ngoguqukile. Question is, zazigabani ke ngoku uhamba nazo? Igama lenkosi malibonga. Bafuna verse number 19. Uninzi lwabo imilingo. Babes kuthiwa ke ngoku njengoba bebexela izolo verse number 18, uyaphinda uPaul uthi uninzi lwabo bebeguquka nansi into ababeyenza futhi babesenza imilingo. Bebesenza imilingo lwaziqokelela kuthiwa laziqoqe yimake khange baphelele ekuvumeni uba besenza le nale kuthiwa after bevumile baziqokolela. Siyavana bathandekayo, baziqokolela izinto ababesenza ngazo imilingo. Lwazitshisela esidlalweni. Bathatha izinto abebekade besenza ngazo imilingo beza nazo bawabala, bazitshisela. Ndifuna le ndawo zaba zathwani bazitshisela publicly incwadi zayo, incwadi abepractice ngazo ubusela, incwadi abesenza ngazo ubuqi. Uthi lo mbhali bazitshisa publicly. The question is, wena sezigabani ke ngoku uhamba nazo? Siyabona uguquko uyakholwa, but the question is, ezinto uhamba nazo ubheke emanzini, ezinto uhamba nazo ezigabani? Ulinde umoya ingcwele, ezi zinto uhamba nazo zinto zigabani ezohamba nazo? Lumkela nantsi ingxaki into yoba uSathana abe nezinto akumangalela ngazo kuThixo. Igama lenkosi Jesu malibonga. Yakumohlule uSathana kusenezinto akumangalela ngazo kuThixo. Nisiyavana bathandekayo ndithi Amen. Yakumohlule amadimoni, yakuzohlula isitha kusenezinto ezikaSathana ezikuwe. Ngakulohlule uthaba kusenezinto uSathana kwazi uzipointa uba yayibona ke leya, uyabona la couch, uyabona la couch, zange uyithenge wedwa la couch. Yakonzana wena uyamkhalimela sana nahamba sana uSathana ukhomba couch yakhe pha kwakho. Uyayibona uSathana ba ubasa umlilo kwakho kuvuthe, but uSathana uattractwa into yakhe noba licephe elacephe lasemsebenzini liyakumangalela phaa eodropini okanye phaa edrowini. Malibonga balenkosi. Amen. Hallelujah. Now ke lamakholwa uthi lo mbhali ayathi xa egqiba ovuma athathe izinto ayekade ezisebenzisa ezenazo zitshiswe publicly. Ngamanye amagama sizawucula lo mculo sibe nempandla lo uthi silifuze, sawufazi ngakaze lifuze. Ngoba thina singxamela uprofeta njengalo, singangenanga njengalo. Nawo bazalwane kuthiwa babethatha izinto abebezisebenzisa bengakakholwa bazizise zitshiswe publicly. Igama lenkosi Jesu malibonga. Amen.
Uyifunda sisi. Uhle nayo. Uninzi lwabo babesenza imilingo. Lwaziqokelela lwazitshisela esidlangalaleni incwadi zalo. Yes. Bawabala bawadibanisa amaxabiso. Unenhlodi lo mbhalo kuthiwa kwade kwabalwa kalamali bazifumana zikwisithuba samashumi amahlanu. Kuthiwa that was 50,000 one day. Abazali babeguquka le meko kuthiwa balahlekelwa yi-50,000 silver coin. Ndiye ndayibala ke apha entsukwini ndifunda le verse le 50,000 silver coin. Ndafumaniseka uba yenza i-420,000 US dollar. Amen bathandekayo. Imali abalahlekelwa ngabazalwane on that day. Imali eyalahlekelwa ngabazalwane on that day xa ndiyibala njengoba kuthiwa yi-50 silver coin xa ndiyiconverter yenza i-420 US dollar. Xa ndizisa kwi-South African rands abazalwane on one day balahlekelwa yi-6 million and something. 6 million. Amen. Imali yalahleka ngolasuku yabenza yaba yenza imali 6 million. Imali yalahleka on wena nje businso so ulahlekelwe yintoni for Christ's sake. La verse ithi ubani ndiyathanda ukunilandela lahlani izinto ngenxa yami so ulahleni wena yinto le ibikade uyisebenzisa so ilahlele uJesu. Igama la uJesu walibonga amen. Asifunde incwadi kaJoshua chapter number 7 verse 10 yedwa sizawuyeka. Ndifuna sithandaze phezulu kwalamazwi. Chapter 7 verse 10 Joshua. Verse number 10. Wathi uYoshua jonga ke kule ndawo sifumana into yokuba amaIsrayeli afika ndaweni ethile kwathiwa ma-destroy. Kwakhona umfana kwakuthiwa Akhani. Akhani kwaba khona izinto azibayo. Cela sithethe so kwaba khona into azithini bathandekayo azibayo. Now after bezi zinto kuthiwa ke ngoku amaIsrayeli ayesixa esempini uThixo abe ngakuwo. Sihamba sonke bathandekayo ndithi kuthiwa ke on this time bathe xa besiya empini njengesiqhelo bohlulwa amaIsrayeli. Now ohlulwa amaIsrayeli uJoshua went to pray. uJoshua ngenxa yebona ihlazo lokuba sohlulwe kanjani Thixo kuthiwa wayozila ukudla. Sihamba sonke bathandekayo. Kuthiwa xa yodlula ukuza uJoshua wathandaza pha kwi-closet yakhe. Thandaza uJoshua ethandazela uba yini Thixo sohlulwe kanje. Now mind you wenzeni uAkhani kukhona into azibileyo pha. Sigama lenkosi walibonga. Amen. Thebe umzalwane waKhani kunezinto azitheni azintshontshileyo babesele uThixo xa beyolwa uThixo engekho ngakubo. Funa verse number 10. Now uJoshua verse number 10 he went to pray ezilile ezigale uthuthwe enhloko equbudile. Hamba sisi. Wathi kuYoshua undikhoyo. Waphendula uThixo. Uqubudele ntoni? Wabuza uThixo Yoshua ngumthandazo wantoni luwenzayo? AmaIsrayeli enze isono. Uthi Joshua what's the use yothandaza? Umthandazo wantoni luwenzayo? Westela ntoni Yoshua? Amen. Ufika umbethe egxeni uqubudile Yoshua uzilile ugalela uthuthwe enhloko uyathandaza uthi yini Thixo buya saze sahlazeka salungekho. Uthi ngokuThixo Joshua ngumthandazo wantoni luwenzayo? Thandazelani kanti? Hamba. AmaIsrayeli enze isono. Nansi ingxaki Yoshua yoba ndingabikho. It's not because of anthandazana. Uthi ingxaki yoba ndingabikho. Andikho Yoshua. Andikho. Noba niyaprofetha andikho. Noba nithetha ngelwimi andikho. Noba niyashumayela andikho. Uthi andikho Yoshua. Isizathu phaka kumthandazo wantoni luwenzayo Yoshua. Nansi ingxaki amaIsrayeli Joshua enze isono. Awaphule umnqophiso. Uthi ingxaki amaIsrayeli ophula umnqophiso wami. Awugqitha umyalelo ebendi. Agqitha umyalelo. Athatha ezinye izinto. Antshontsha abile emsebenzini lamaIsrayeli. Webekufuneka zitshatya. LamaIsrayeli abile la. Amen. Amen. Joshua
what's the use of praying? Thandazelani ngani? Abasibelonile la. Antshontsha kwizinto ebengithe mangakuwa kuzo. Abasibenza njani wona? Abini. Nangu Joshua uyawathandaza, Thixo ngicela ubuyele kuwo. Uthixo Joshua ndikho. Ngumthandazo wantoni lo wenza. Uthi ngiyoqhubeka sesiwami Sivana? Azibile. Azibile. Axoka noxoka. Uthi azaxoka noxoka. Azifihla phakathi kwezinto zakhe. I-problem lamaSirayeli kunezinto azifihle phakathi kwawo. Uthi ke ngokuthixo kule ndawo andikho Joshua ngoba kunezinto atheni azifihle phakathi kwawo. Ewe wona yaqondi wabuleshe mazinikele. Qha kusekho izinto azifihle phakathi kwawo. Ifunde sesiyigqibe. Yiyo ke lonto engenakumelana nje amaSirayeli. Nasi sizathu oba angena kummelano Sathana amaSirayeli. Nisathu ayisobani ithandazanga. Niyathandaza niyavuka ekuseni nithandaza. Qha ingxaki kusenezinto ezisingelwe phansi eziphakathi kwenu. Kunezinto ezisingelwe phansi eziphakathi kwenu. Le verse ebesawuvala ngayo nguLuke chapter 20 verse number 22 kwindawo ethi uYesu pho yababuza uba ngokabani lo mfanekiso. Uthi ndiboniseni idanariya bamnika. Uthi uJesu ngokabani ke lo mfanekiso. Uyakhonza wena kodwa kusekho lo mfanekiso. Now the question is ngokabani lo mfanekiso. Uba siyavuma abathandekayo ba besikade ziphe ezazinto besizisebenzisa kubesikade nobesikade. Today lixesha lokuzincama. My prayer today is that may God raise us sifikele kula point athu Jesu osubethanda ukondla. This message is for those abathi osubethanda ukundilandela magazi. Joshua ndikho baxelela icebo elizabanceda. Xela abantu ba wavuke ubaxele banenze isono nini nokuphula umnqophiso wami. Amen. Amen. Ebaleka nje ngenxa yokuba nawe amele ukuchabalala. Uthi ke andikubuya ndibe phakathi kwenu nide akhe ngicela ifunde sesamana. Andikubuya ndibe phakathi kwenu. uThixo utsho kwindoda kwi-fasting. Uthi Joshua andisubuya phakathi kwenu nide nibe nizitshabalalisile izinto ebekufuneka zitshatyalaliswe. Niyayiva? Uthi andisubuya nide noba ningazila andizuthini andizubuya noba ningathandaza andizuthini andizubuya. uJoshua was praying apha siyeva nobathandekayo. Uxela uJoshua uthi Joshua niyadlala andizubuya. He was not praying alone. Kwakhona amadoda ayesoyika uThixo awegeneration amadoda amakhulu enenhloni exhome izandla. Wathi uThixo nithandazela nto andisubuya phakathi kwenu until nichabalise izinto zimele ukunikelwa ngokuchabalala. Andizonibhaptize until nibe nisuse izinto bekumele bazinikelwe ngokuchabalala. Ngicela siphakame sibe ngenyawo. Solo lezandla zethu sithandaze egameni lenkosi ngenxa yezulu lenkosi. Baba siyabulela. We thank you Master Jesus. Siyabonga kakhulu Jesu. Sibonga umyalezo ekuseni nje sibonga ukuthetha kwakho. Sibonga umyalezo sibonga imessage. Baba wethu onamandla. Father we thank you. Egameni lenkosi yethu Jesu. Siyabulela kakhulu ekuseni ke sibonga izwi lakho. Lihlaba lahlule phakathi kombongo neqhama. Lihlaba lahlule. Liyahlula umongo ethanjeni. Baba wethu onamandla wonke. Baba wethu ongcwele. We thank you Jesus. We thank you Master. Siyabonga. We glorify your name. Awela maqhawe. Siyakuzukisa. Nkosi yenkosi siyakuzukisa. Baba wethu onamandla. We thank you Jesus. We thank you Master. Egameni lika Yesu. Siyabulela. Siyabulela siphambi koThixo wamazulu. Siphambi koThixo wexone yakho. Siphambi koThixo. Oh siyabonga.
grace of God may cover us this morning. Sizibhaqile baba wethu ongcwele, izwi lakho liyasexposa, izwi lakho liyasithila. Thixo wethu onamandla, we thank you Lord in Jesus name. Sivala amehlo ethu. Cela ke namhlanje kusenzi phambi koThixo bazalwane, uma khona umuntu ozivelayo enokutyhala emveni kwalomyalezo othi Thixo kuthethwe nami namhlanje, uthethe kum, ndiyaguquka. Cela wena otshoyo ubale kuze ngaphambili sokupha umthandazo. Wena othi kunezinto ekufuneka ndizibuyisile noba into encinci, kodwa loo nto isakumangalela phambi koThixo. Ndiziva mna ndinobutyala ngezinto ezisekum ebekumele uba zanikelwa ngokutshatyalaliswa. Cela wena otshoyo ungasolula isandla sakho kakhulu kwendawo kuyo, ndisibone isandla sakho, indicate ngesandla, sizawuthandaza. God bless you mamam. Ukhona omunye otshoyo othi kunezinto ekumele uba zitshatyalaliswe ngoku. Cela nje as you are closing your eyes, jonga izwi liyakukhombisa, njengoba kushunyelwa nje izwi liyakukhombisa, izwi liyakukhombisa. Nawe checka enhlizweni yakho, yintoni le inoba kumangalela uThixo, into le uSathana noba kubambe ngayo, into luThixo lothi xa enokubetha emagxeni njengoJoshua athi uThixo kuwe umthandazo wantoni wenzayo, susa laa nto bekumele binikelwe ngokutshatyalaliswa. Phakamisa isandla sakho kuloo ndawo kuyo bese usondela ngaphambili sokuphe umthandazo. Wena oxhome isandla sakho ngegama lenkosi, sikhawuleza uze ngaphambili, siza kupha umthandazo mfundisi omdluli zothandaza egameni lenkosi yethu uYesu Kristu ophilayo. Thank you Father, siyabonga kakhulu ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Abantu bakho xa bekuthanda, abanye batsho ngomlomo, baye bazibonakaliswa ngokwenza, abenezinto abathi xa bezikhomperisha nawe uthando lwabo lwengame ngakuwe kunazo, bangaboni Thixo amandla kukhulu ukuphulukana nezinto zabo zexabiso, unoba baphulukane nawe ungabikho bethandaza bezila. Thixo wethu onamandla, inkosi nangalo umphefumulo, nangalona umama osondela kuwe esithi inkosi yaphakade udecide ukukhonza, bangabe ukukhonza kwakhe kubiza ukukhosteka kwakhe, makube njalo Nkosi enamandla, noba ngalahlekelwa yini as long ezozuza wena. Lithi izwi lenkosi uPawulos yonke into awayenayo wayibala njengelahleko ukuze azuze wena. Nkosi xa besekhona abantu abanje naphezu komhlaba, xa bekhona abantu abanje naseziphunzane